Og þá höldum við áfram með föstudagsþáttinn. Bugsy Malone verður frumsýnd í Hofi núna bara á næstu dögum. Til mín kominn leikstjóri sýningarinnar og tveir leikarar. Velkomin Gunnar, Freysteinn og Arndís. Takk. Takk. Þetta bara brest á. Já. Frumsýning. 8. febrúar. 8. febrúar. Já. Já, í Hofi. Já, já, já. Og ráðgerðar hvað, fjóra sýningar? Já, það eru fjóra sýningar komnar á sölu. Já. Gæti orðið sex, kannski? Gæti orðið sex. Ef allt verður vitlust. Hver veit. Já. Sem við vissum líklegt, þetta rosalega flott sýning. Það þarf kannski ekkert mikið að kynna Bugsy Malone, það kannast allir við þetta. Við munum eftir bíómyndinni. Já, já. 76. Algjörú, leikurðurinn, sko. Já. Mál að hún þetta 76 er hún gerir Alan Parker þessa bíómynd og skrifar hann og Judy Foster líkt það núna. Judy Foster, já, einmitt. Og Katrina Zeta-Jones leikur svo í leikritinu sem er þá 83. Sem krakki þá, væntanlega. Sem krakki, já, sem Talula. Já. Og síðan er þetta gert henni í leikfélag Hafnarfjara, setur þetta upp 93 í Hafnarfjara. Guðjón Sigurvalda leikst í því. Já, já. Og svo tók sem þetta loftkastalinn þetta 97 held ég veit. Og það var alltaf börn, það ekki? Alltaf verið börn. Alltaf verið börn, já. Já. Og svona, já, einmitt, og svolítið þessi, þetta er svona, það fjallar um glæpaklíkur í New York sem eru svona berjast yfirráðin og hérna, og svona vígbúnaði kafla upp eitthvað, það sem að þetta er svona, og það er búið að skipta út vélbyssum fyrir þetta rjómakökur. Já, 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 alveg rétt. Og það er svona kannski, það fyrir blóðbað, þá er þetta svona rjómabað. Rjómakökustríð. Já, og annar hópurinn sem það kemst yfir svona, hvað segja, svona gusubyssur eða svona skjótarjómbyssur. Þá er þeir náttúrulega hallar á hérna og þetta er svona stríðið í borginni. Þetta er vígbúnaða kaplið. Já. Já. Og inn í þetta er svona, svo er bara svona fallega ástasaga sem að gæði sem er svona á milli þeirra einhvern veginn og er svona ekki vinnur fyrir annan aðalan. Nei. En fer svo og svona einhvern veginn. Þau eru reyna lífi inn í þessum heimi. Og þetta er svo skemmtilegt tímabil. Þeir eru alveg sönn tímabil 1920. Skemmtileg búningar í tengslum við þennan tíma. Tónlistin er rosa skemmtileg, ofboðslega flott tónlist í þessu verki. Hvað leikið þið? Ég fyrir mér hlutverk Samasta Seto eða Sama Feita sem er að hans mati aðal glæbónin. Yfir glæbón, kóngurinn í borginni. Já, já, já. Svo, svo leik ég Blási Brown sem er svona unga daman sem langar langt í svona söngbransanum. Sem er með stóra drauma. Sem er svona aðal, þau eru parð í sýningunni. Já, en fyrir ekki par. Nei, Bugsy Malone. Bugsy Malone. Akkurat. Svo þess að við gerðum með þessari sýningu líka sem við breyttum aðeins að við erum þetta voru tveir kallahópar sem sagt eða stráka eða hvernig svona og núna erum við með þess að hópurinn hans eða hópur Sama Feita eða þrjótaninn hans eru strákar en svo erum við með stelpugengi sem við erum einn sem er svona, þær eru svona miklu harðari sko, og eru svona að þurrka þá út að það sem er út af því að þær eru komnar yfir þessa byssu og svo gengur þetta allt út og það er að hinn hópurinn verði sér út það með, og þetta er svona sýning með boðskap fyrir í þessum glæpa heimi. Já. Og þetta er stór uppfærsla og fyrir í hofa stóra sviðið og Vaffema er bara svolítið undirlagt eða ekki. Það eru margir sem koma að þessu. Já. Óbúslega. Óbúslega margir, rosalega margir. Allar brautirnar sem eru að hjálpa ykkur sko, eða þú veist, sem eru að smíða og sauma og einhvern veginn mikið samstarf. Þetta er mjög stór sýning, getur þú veist, þessi, það eru 30 leikarar á sviði. Vá. Og með hlutverk upp á alla við hana 50 hlutverk og svo erum við með sko fullt okkur fólki sem rappa fram hjá og þessi tveir skotni niður þarna og allt þetta. Og svo erum við með þetta stóra svið sem Hofi er og við erum sem búin að byggja leikmynd sem á að taka allt sviðið og þetta færa það til og með þess þurftum við að sjálfsvið, það eru allir í bara skólanum að taka þátt og það er bara smíðadeildinir að smíða leikmyndina og svona, það er allt undir. Stálsmínum með hérna, leikmyndina og svo er FabLab staðsett í verkmyndaskólanum og þau hjálpa okkur með alls konar props og svo eru listnámsbrautin og listnámskennararnir eru búin að hjálpa okkur rosalega og mikil skilningur frá hérna gangavörum skólans og skilningur slag, kannski líka hjá kennurum sem að þurfum kannski að gefa ykkur eitthvað frí frá skóla eða hvað. Já, við eigum að vera í tíma núna. Já, akkurat, takk fyrir það. En svo hérna klárast þetta eftir kannski 4-5-6 sýningar, þá getur þið tekið til óspiltra málana eða bara að fara að skipulegja næsta verkefni. Það er svolítið hann, við stökkum bara bent í það. Bara með nei, það. Allt, það var í kringu þetta er fara setna aðeins. Það er það að spá í næsta ár. Já, örugglega. Svo ætlar þú að flytja fyrir okkur lag og sýningu Nardís á eftir.
Kæra þakki fyrir að koma í þáttinn, gangi ykkur vel, pói segir maður bara, ég geta að segja gangi ykkur vel. Og hérna, miðasala, bara já, miðasalan er á mag.is. Mag.is, já. Frábært, fá okkur. Miðin er á, er gjöfinn ekki gjald. Guð, á hvað kostar miðin? Hann er á 3.9. 3.9, það er ekki neitt. Allir á baksi. Allir. Takk fyrir kærlega. Takk fyrir. Og þannig ætlum við að ljúka föstudagsþættinum með lagi úr sýningunni og það Arndís sem flyttur. Takk fyrir að horfa, sjáumst að vikuliðinni. Mér líður vel sem væri ég á því vinur ég til óhætt að spá því ef þér líður núna svoninn svo mér líður nú Reyndar ég rétt bara vona rétt eins og mér líður þér svona já, líður þér núna svoninn svo mér líður nú Ef þetta Sér hver dag Og ef þetta ásfangin eins og ég Gleymdu öllum gæjastælum Gerðu bara eitthvað sæ Er ég nú til Úti að aga þá á Hættu ég Mig gleði skal taka Já, lífi þér Get that down.